بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. 52-гӀа дарс ю вай. Вай севцнера 234-чу аят тӀехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. Дакъа сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: нагахь шуна Ӏожалла хилахь, тӀаьхьа зударий а буьсуш, уьш биъ бутт, 10 ден, 10 дей хан ларъян декхар бу уьш. Нагахь шаьш ларбан беза хенан мур уьш ларбина бевллехь, шуна къа хир дац, хӀай зударий вераша, цара кхетамечу суьртехьа шаьш шайн Ӏуьналла дарх. АллахӀ хууш ву аша дийриг. Имам БагӀавис окху аятан тафсирангахь боху: قوله تعالى, АллахӀи дош, والذين يتوفون منكم бохуш дерг, أي يموتون وتتوفى آجالهم. والذين يتوفون منكم. Шуна Ӏожалла тӀеягӀахь боху ду-кх шух велларг. وتتوفى آجالهم. Иштта церан хенаш юй Ӏожалла. Иза дӀаяьллехь. توفى кхочушхиллехь церан Ӏожалла. وتوفى واستوفى بمعنى واحد. توفى боху, استوفى аьлларг, и цхьа маьӀна долуш ду хьуна. ومعنى التوفي бохуш долчун маьӀна: أخذ الشيء وافيا. Кхачам болуш ахь цхьа хӀума хьаэцар, и маьӀна ду хьуна боцун. Яъни шен Ӏожалла тӀекхаьчча волу стаг, шен хан кхочуш хилларг ву-кх иза, масалан. Шен Ӏожалла кхочуш хилларг. Кхачам болуш шен хан дӀаяьлларг ву иза. ويذرون أزواجا، يتركون أزواجا. Зударий бити-кх цара шайна тӀехь. يتربصن, оцу зударшна тӀехь ду хьуна и цара битина болу. И бохург ду доцца хьахийча вай. Масалан, зуда мар ду, и стаг вели, и веллачул тӀаьхьа цара шайна тӀехь зударий бити-кх, масалан. يتربصن, оцу зударшна тӀехь дерг хӀун ду, царна тӀехь ваджиб дерг хӀун ду? ينتظرن, уьш а цара собар даре. بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Цара биъ бутт 10 дей собар дан. أي يعتددن بترك الزينة والطيب. ТӀаккха цара Ӏиддат лардара, кечбалар Ӏаддитарца, тӀаккха хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума тохар Ӏаддитарца, والنقلة, иштта, والنقلة على فراق أزواجهن, шайн хӀусамдайшца уьш дӀакъаьстинчул тӀаьхьа, яъни уьш бала белла. Оцу хӀусамаш чуьра арабовлар дуй, хӀусамаш чуьра арабовлара, иза а цара Ӏаддитар. ХӀунда аьлча зудчун Ӏиддат чохь лардан дезаш ду, чуьра ара а ца йолуш. هذه المدة، نعم، هذه المدة хӀокху хен чохь. Биъ баттахь 10 денахьа цара кечбалар, хаза хьожа йогӀуш долу Ӏатар тохар, я, масалан, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума тохар бен дац цунах, я коьрта тӀе даьтта хьокхул хуьлийла и цара хьожа йогӀуш долу. ТӀаккха чуьра арабовлара и Ӏаддита дезаш ду цара хӀокху хен чохь. إلا أن يكن حوامل فعدتهن بوضع الحمل. Уьш нагахь санна берах хилла бацахь, нагахь санна уьш берах хиллехьа, церан Ӏиддат цара и доьзалхо валлалц хир ду иза. وكانت عدة الوفاة في الابتداء حولا كاملا. ТӀаккха, وكانت عدة الوفاة في الابتداء, дуьххьарлера заман чохьа, и Ӏиддат дуй лардеш долу, иза حولا كاملا, дийна цхьана шарахьа лардеш хилла и Ӏиддат зударш. لقوله تعالى, Дала Къуръан чохь ма-аллара: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج аьлла. ТӀаккха кху аятангахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдина, والذين يتوفون منكم. ТӀаккха шу хаьа, белла хилла берш, дӀакхелхина, шайн Ӏожалла тӀееана дӀабевлларш, шайна тӀехь цара зударий битинехь, وصية لأزواجهن, тӀаккха шайна тӀехь зударий битина, цара весет дойла боху санна ду иза. وصية لأزواجهن аьлча, цара весет дойла шайн зударшна, متاعا, царна оьшуш долу хӀума дуй иза, царна оьшуш йолу партал царна латта, إلى الحول, шарахь, дийна шарахь царна оьшуш долуш долу, чохь е даа, мала оьшуш дерг царна весет дита дезаш хилар цара. Весет дина царна иза, хӀокхеран гӀуллакхе дӀахьажа делаш шайн дисина долу даьхненах аьлла. غير إخراج, чуьра ара а ца бовлуш уьш аьлла. ТӀаккха хӀара дуьххьара, хӀара аят, хӀокху аятан царна далил лоцуш ду имамул БагӀавис, иштта цхьаболу Ӏеламнаха, дуьххьарлера заман чохь шарахь цара Ӏиддат лардан дезаш хилла. ХӀокху аятан тӀетевжина. ثم نسخت بأربعة أشهر وعشرا. Цул тӀаьхьа хӀокху аятан насх дира, хӀара аятан хьукам дӀаделира, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цара и Ӏиддат биъ бутт 10 де лардан деза аьлла. وقال ابن أبي نجيح عن مجاهد-гара дуьйцу: كانت هذه العدة، يعني أربعة أشهر وعشرا، واجبة عند أهل زوجها، فأنزل الله تعالى. ТӀаккха хӀара Ӏиддат биъ бутт 10 де лардан дезаш хилар, иза зудчун важиб дара хьуна боху, عند أهل زوجها, шайн цӀийнден охӀла буй, церан кертахь цо и лардан дезаш хилар. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла аят доссийра, متاعا إلى الحول аьлла. متاعا إلى الحول аьлла. ТӀаккха فجعل لها تمام السنة سبعة أشهر و20 ليلة وصية، إن شاءت سكنت في وصيتها وإن شاءت خرجت. ТӀаккха хьажал. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, فجعل لها تمام السنة, цул тӀаьхьа и шо хьалдуздар, и шо хьалдуздар. Цунах ворхӀ бутт 20 де, я ворхӀ бутт 20 буьйса, وصية, весет деш, царна весет деш тӀедиллар. Иштта доссийра царна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Масалан, цунна тӀехь важиб дерг хӀун ду? Цунна тӀехь важиб дерг хӀун хилла боху? Биъ бутт 10 де шайн цӀийнден охӀлан юкъахь цо и даккха дезаш хилар, я цул тӀаьхьа царна весет деш а, кхин дисина долу и шо хьалдузийтархьама, ворхӀ бутт 20 де иза оцу кертахь даккхар весет дина аьлла. إن شاءت سكنت, шен лаахь, иза оцу кертахь Ӏийр ю, и дисина, йисина йолу хен чохь, في وصيتها, шайн дина долу весет кхочушдеш. وإن شاءت خرجت, амма шен лаахь арайэр ю иза. وهو قول الله عز وجل, иза дара хьуна АллахӀан дош, غير إخراج алар. Араялар доцуш. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن. Нагахь санна уьш арабовлахь, فلا جناح عليكم, шуна цхьа а къа долуш хӀума дац цунна, فيما فعلن, цара динчунах. فالعدة كما هي واجبة عليها. Амма Ӏиддат царна тӀехь важиб ма-хиллара дуьсуш хилла хьуна боху. قال عطاء, ас боху, قال ابن عباس رضي الله عنهما: نسخت هذه الآية عدتها عند أهله وسكنت في وصيتها. ТӀаккха хӀокху аято насх дина хьуна боху عدتها عند أهله, цо Ӏиддат шайн цӀийнден охӀлан юкъахь лардан дезаш хилар, وسكنت في وصيتها. Иштта шайна и дина долу весет царна иза шен лаахь оцу кертахь Ӏан йиш хилар цунна. وإن شاء خرجت, амма шен лаахь арайэр ю иза. Ара а яьлла, масалан, шен гергара нах болчу кертахь цо и Ӏиддат лардийр долуш. قال عطاء, ӀатӀаъас аьлла: ثم جاء الميراث, цул тӀаьхьа мирас аяташ доьссира хьуна, فنسخ السكنى. ТӀаккха оцу аято и зуда юй, масалан, Ӏиддат лардечу хенахь, Ӏиддат тӀехь йолчу хенахь, масалан, цунна дина хилла долу весет царна, цунна Ӏен меттиг латто езаш хилла, яа мала латто езаш хилла, тӀаккха мирас аяташ доьссича, оцу аято и цунна Ӏен меттиг латто езаш хилар, и цунна насх дира хьуна боху. فتعتد حيث شاءت, тӀаккха цо Ӏиддат лардийр долуш шайна лаьачохь. Масалан, шен велла волу цӀийнден кертахь хуьлийла иза, я шай, масалан, охӀлан кертахь хуьлийла иза, я отдельно кхечу меттехь. ولا سكنى لها, тӀаккха цунна и Ӏен меттиг латтаяра, Ӏен меттиг латтаяра, иза тӀедужуш дацара хьуна. ويجب عليها الإحداد في عدة الوفاة. А зудчунна тӀехь ваджиб хуьлуш ду хьуна الإحداد, الإحداد бохург ترك الزينة бохург ду иза. Кечъялар, муьлхха адам кечдаларх доьзна долу хӀума дуй, иза Ӏаддитара, иза цунна тӀехь ваджиб хуьлуш ду хьуна في عدة الوفاة, цуьнан цӀийнда велла валахь. وهي أن تمتنع من الزينة والطيب، فلا يجوز لها تدهين رأسها بأي دهن سواء كان فيه طيب أو لا، أو لم يكن. Хьажал. ТӀаккха иза хӀун ду хьуна аьлча, иза юхакхетара من الزينة والطيب, кечъяларх, хаза хьажа йогӀучу хӀуманах а, فلا يجوز لها تدهين رأسها, цунна мегар дац хьуна шен коьрта тӀе даьтта хьакха, بأي دهن, муьлхха даьтта хуьлийла иза, سواء كان فيه طيب أو لم يكن, оцу даьтта юккъехь хаза хьажа йогӀуш, хаза хьажа яр далахь, дацахь, цхьанний агӀор коьрта и даьтта хьакха, меш кечъеш и даьтта хьакха мегар дац хьуна цунна. ولها تدهين جسدها بدهن لا طيب فيه. Далахь цунна мегаш ду шайн дегӀа тӀе даьтта хьакха, оцу даьттан юкъахь Ӏатар доцуш, хаза хьажа йогӀуш йолу хӀума а йоцуш. Яъни хаза хьажа йогӀуш йоцу даьттанца. فإن كان فيه طيب فلا يجوز. Нагахь санна оцу юкъахь хаза хьажа яр далахь, тӀаккха мегар дац. ولا يجوز لها أن تكتحل بكحل فيه طيب أو فيه زينة كالكحل الأسود. ТӀаккха цунна мегаш дац хьуна цо кухьул хьакха. Кухьул иза бӀаьргаш чу хьокхуш йолу, хӀун цунах? Сурьма. Сурьма олу цунах оьрсийн маттахь. И сурьма хьакха а мегаш дац хьуна цунна. Шегахь, шайн хаза хьажа йогӀуш йолу нагахь санна и сурьма ялахь, я и бӀаьргаш хаза беш болу сурьма иза ялахь. كالكحل الأسود, масалан, Ӏаьржа кухьул санна, Ӏаьржа ерг санна. ولا بأس بالكحل الفارسي, фарисия олуш йолу кухьул юй, и хьакхарх цунна цхьа хӀун цунах къа долуш хӀума дац хьуна. الذي لا زينة فيه, шегахь цхьа хазалла йоцуш йолу. والله أعلم, иза хӀун кухьул ю. فإن اضطرت إلى كحل فيه زينة فرخص فيه كثير من أهل العلم. Нагахь санна цунна, хӀун цунах, чӀогӀа хьашто хиллехь и кухьул хьакха, бӀаьргашна и кухьул хьакха, масалан, бӀаьргаш лозуш хуьлийла цунна, я кӀадбелла хуьлийла цунна, и кухьла шегахь бӀаьргашна дарба дар долуш хӀума долу дела иза, хьахош ду иза. Цунна и чӀогӀа хьашто хиллехь, тӀаккха и даруратан мегар ду аьлла цхьаболу Ӏелимаш наха. منهم سالم بن عبد الله وسليمان بن يسار وعطاء иштта والنخعي، وبه قال مالك аьлла, وأصحاب الرأي аьлла. وقال الشافعي аьлла, رحمه الله: تكتحل به ليلا وتمسحه بالنهار. Буьйсанна шен лаахь и кухьул буьйсанна хьокхур ю цо, амма дийнахь дӀаяккха езар ю цо и кухьул. Дийнахь ла йита мегар дац. ХӀара шайн чохь Ӏиддат ларъеш йолу зудчо лардан дезаш долу хӀуманаш ду уьш. قالت أم سلمة боху: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم حين توفي أبو سلمة وقد جعلت علي صبرا. Умму Саламас дуьйцу, шайн цӀийнда Абу Салама веллачу хенахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша йолчу чу веанера, ша, وقد جعلت علي صبرا. Ша шайн юьхь тӀе, и сабр бохуш ерг, иза хӀун ю хьуна аьлча, иза юй, من شجرة المر، عصيرة شجرة المر олу цунах дуьйхьна. عصارة شجر مر аьлла цхьа, шегахь цхьа къаьхьалла йолуш йолу дитт, я кхин хӀокхунна цхьа алоэ тайпа хӀума елахь, иштта цхьа юкъа иза, والله أعلم. ТӀаккха ша оцунна и сок юй, и цхьа, и къаьхьа долуш долу, шен къаьхьа сок йолуш йолу цхьа дитт ду-кх иза, и алоэ аьлла, оьрсийн маттахь маьӀна долу цунна. Оцунна и сок хьаькхира ша боху юьхь тӀе, сабр бохуш ерг, иза عصارة شجر مر аьлла маьӀна долу цунна. Цхьа къаьхьа долуш долу дитт тӀера хьайолуш йолу сок ю-кх иза. Делахь цунна гергахь ерг и алоэ хилар ду иза, والله أعلم. И хьаькхира ша боху цо, юьхь тӀе хьаькхира цо. فقال, тӀаккха цо элира: إنه يشب الوجه. И ахь юьхь тӀе хьаькхира оцу хӀумано, цо хьан юьхь, يشب الوجه аьлча, и жима йо цо иза аьлла, омолодить йо цо иза. فلا تجعليه إلا بالليل وتنزعيه بالنهار. Ахь иза буьйсанна бен хьан юьхь тӀе ма хьаккхалахьний, амма денахь дӀаяккхалахь иза аьлла. ХӀунда аьлча Ӏиддат лардеш хилла ю иза. ХӀара хьадис а, хӀара Бухари, Муслим чохь деана аьлла хьадала до хӀокхо тӀехь. Делахь и хьадис, именно хӀара риваят юй, Бухари, Муслим чохь дац хӀара. ХӀара Насаигара деана, иштта Абу Даудагара деана. ТӀаккха именно хӀара риваят а иза даӀиф ю. Амма Бухари, Муслим чохь деана долу кхидолу хьадисаш ду дехкан. Иштта, масалан, зудчо и ша Ӏиддат лардеш йолчу хенахь и кечъялар, и шадерг Ӏаддита дезаш хилар гойтуш. Кхузахь тӀаьхьо имам БагӀавис хьадала долу муьлххачу хьадолу аяташ. Къаьстина хӀара аят ду, хӀара хьадис дуй, къаьстина хӀара хьадис а, иза хӀара риваят, даӀиф риваят ю хӀара. ТӀаккха Бухари, Муслим чохь а хӀара лафз юй, хӀокху риваятан лафз. Я хӀоцунах а. Иза еана яц. Матнул хьадис, ما ورد في البخاري ومسلم. Йо, цул тӀаьхьа хӀун боху цо? ولا يجوز لها الخضاب. ХӀара хьадис-м кхидӀа хьадохучу хенахь, гӀийла хьадис делахь, цуьнан матнагахь деанарг хӀун ду? Юха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хӀун аьлла? Ахь хьайн коьрта тӀе яхка хьокхучу хенахь, и хаза хьажа йогӀуш йолу Ӏатар дуй, хаза хьажа йогӀуш йолу даьтта, иза а хьакхий, цуьнца ма хьакхалахьний яхка аьлла цо. ТӀаккха бакъвала ахь коьрта и даьтта хьакхара, я, масалан, я хна ма хьакхалахьний хьайн коьрта аьлла цо Ӏиддат лардеш йолчу хенахь. ХӀунда аьлча иза и хьан коьртан басар дар ду иза. ТӀаккха ша элира боху цо цуьнга. Доцца дича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и коьрта тӀе даьтта хьакха ца магийна цунна, иштта басар дан а ца магийна цунна, Ӏиддат лардеш йолчу хенахь. Дика ду. ولا يجوز لها الخضاب ولا لبس الوشي والديباج. Иштта мегаш дац цунна Ӏиддат лардеш йолу зудчунна الخضاب, коьрта тӀе басар дан а мегаш дац цунна, ولا لبس الوشي أو لبس الوشي. Я цо, الوشي ю, иза бес-бесар, бедарш юкъуш бес-бесар йолуш йолу бедарш хуьлий, хазийна, масалан, кечйина, бес-бесар йолуш йолу бедарш. Уьш тӀе йогӀа мегаш дац хьуна цунна. والديباج, шёлковый бедар тӀе йогӀа мегаш дац хьуна цунна, Ӏиддатехь йолчу хенахь. والحلي, иштта украшенеш. ويجوز لها لبس البيض من الثياب. И кӀай бедар тӀе йогӀа мегар ду цунна. ولبس الصوف والوبر. الصوف وبر иза цхьатера маьӀна ду цершина. Иза, хӀоцунах, тӀаргӀанах йолуш йолу бедар ю-кх иза. ТӀаргӀанах хуьлийла иза я цхьа. Шен тӀехьа, муха олу цунах. Ну, тӀаргӀанах ерг ю-кх иза, я цхьа велюровый тайп елахь, والله أعلم. ولا تلبس الثوب المصبوغ للزينة. Иштта цу бедар тӀе йогӀа йиш яц хьуна المصبوغة, المصبوغ кечйина йолуш йолу, للزينة хазаллин. Я, масалан, йина йолу хазаллин, хаза бедар юкъара адам кечлучу хенахь тӀе йогӀуш йолу духарах йолуш йолу и бедар тӀе йогӀа мегар дац цо, كالأحمر, цӀе хуьлийла иза, والأخضر الناضر, я къеггана баьццара бос йолуш. Надир бохург иза, муха эр ду хьуна, цхьа къеггана, билггал цхьа хьакъасталуш болу бос бу-кх иза дуьхьал. ويجوز ما صبغ لغير زينة كالسواد والكحلي. ТӀаккха иштта делахь цунна мегар ду хьуна цо тӀе йогӀу бедар لغير زينة, хазаллин, кечвалархьама тӀе йогӀуш йоцуш йолу бедар, كالسواد, Ӏаьржа бедар хуьлийла иза, والكحلي, الكحلي иза я, масалан, хӀоцунах, тёмно-синий бос бу-кх иза. وقال سفيان боху: لا تلبس المصبوغ بحال. ТӀаккха цо яркий, المصبوغ бохуш, яркий аьлла маьӀна долу цунна оьрсийн маттахь. И яркий бедар юй, иза цхьанний агӀор цунна тӀе йогӀа мегар дац хьуна боху. أخبرنا أبو الحسن السرخسي، أخبرنا زاهر بن أحمد، أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي، أخبرنا مصعب عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر محمد بن عمر بن حزم عن حميد بن نافع عن زينب بنت أبي سلمة أنها أخبرته بهذه الأحاديث الثلاثة، قالت زينب. ТӀаккха хӀара عن زينب بنت أبي سلمة юй, цо аьлла, أخبرته بهذه الأحاديث الثلاثة. ХӀара кхо хьадис дийцина цо боху. ХӀара кхо хьадис а хӀара Бухари, Муслим чохь хьахош ду иза. И хӀара къаьстина хӀара кхо хьадис хӀокху бухахь хьахадо моьтту цо. Я цхьадерш цуьнгахь хьахадахь. И къаьстина и кхо хьадис а, уьш Ӏиддат лардеш йолу зудчо лардан дезаш долу хӀуманаш ду-кх цигахь дуьйцуш дерг. قالت, Зайнабс элира: دخلت على أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي أبوها أبو سفيان بن حرب. ТӀаккха Умму Хьабиби да Абу Суфьян ибн Хьарб веллачу хенахь ша и йолчу чу яханера баха Зайнабс. فدعت أم حبيبة بطيب فيه صفرة. ТӀаккха Умму Хьабибас хӀун элира? Цо بطيب فيه صفرة, цхьа хаза хьажа йогӀуш йолу даьтта хилла-кх иза, шен цхьа можа бос кхеташ болуш. Иза хьада элира цо. خلوق أو غيره. خلوق боху ду, эдина ду. Кхин йолу хаза хьажа йогӀуш йолу тайп-тайпана даьттанаш дуй, эдина долу боху ду иза. أو غيره, я и йоцург цхьа кхин хӀума елахь а, цхьа оцу кепара хӀума хьая аьлла-кх цо. ДегӀа тӀе хьокхуш долу даьтта тайпана ю-кх иза. فدهنت به جارية, тӀаккха шайн жима йоӀанна дегӀа тӀе хьакха йолаелла-кх иза, тӀе хьакхаш хилла-кх цо цунна и даьтта. ثم مست به بطنها, цул тӀаьхьа цунна я шен гай тӀе боху моьтту цунна цо кхузахь. ثم مست به بطنها, цул тӀаьхьа цо иза шен гай тӀе хьаькхира. ثم قالت, цул тӀаьхьа цо элира: والله ما لي, نعم, шен гай тӀе хьаькхира цо. Цул тӀаьхьа элира цо: والله ما لي بالطيب من حاجة. Валлахи, шен цхьа хьашто ма яц, и хаза хьажа йогӀуш йолу хӀара даьтта, масалан, шена тӀе хьакха хьашто яц шена. غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Суна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дош хилар бахьана долуш бен ша и хьокхуш ма дац, баха цо. يقول على المنبر, цу минбар тӀехь эли олуш хезара шайна: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق ثلاث ليال. Зудчунна Аллахьца, эхартца ийман диллина йолуш йолу, цунна мегаш дац аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, أن تحد, кеч ца луш Ӏа, кеч ца луш Ӏа, иза ат-тахьидд бохуш дерг, иза ихьдад бохуш долу дош дара вай хьахийна хилла долу. Иза шайн цӀийнан да вала а велла, Ӏиддат лардеш йолу зудчунна царний доьзна хӀума ду иза. Цо кечъялар, Ӏаддитара дуьйцуш дерг ду иза. ТӀаккха, масалан, Аллахьца, эхартца ийман диллина йолу зудчунна цунна мегаш ма дац, кеч ца луш Ӏа, على ميت, велла волу стаг бахьана долуш, шайн чуьра велла волу стаг бахьана долуш, فوق ثلاث ليال, кхаа буьйсалла а совнах, إلا على زوج, цӀийнан да вацахь и велларг. Яъни хьан велларг цӀийнан да вацахь, хьан велларг, масалан, да валахь, ваша валахь, тӀаккха, масалан, вешин кӀант валахь, я йишин кӀант валахь, хьо цунна и траур лардеш, то есть и Ӏиддат лардечу хенахь и зуда, шайн цӀийнан да велла зудчо лардеш долу хӀума дуй, иза Ӏиддат чекхдаллалц кеч ца луш. Иза и траур хилар гойтуш лардеш хӀума ду цо иза. Шайн цӀийнан да и вацахь велларг, кхин волу зудчунна шен кхин волу гергара стаг веллехь, цунна и траур лардеш, и кхаа буьйсаннал а сов яла мегаш дац цунна аьлла. إلا على زوج أربعة أشهر وعشرا, элира цо боху. Амма цо шен цӀийнан да веллачо и лардан дезаш ду 4 баттахь а, 10 денахь. Цул тӀаьхьа. وقالت, Зайнабс боху: ثم دخلت على زينب بنت جحش, йолчу яхара ша боху, حين توفي أخوها, цуьнан ваша Ӏабдуллах веллачу хенахь, فدعت بطيب فمست به, цо цхьа хаза хьажа йогӀуш йолу и даьтта хьада элира, فمست به, цунах хьакхаелира и оцу даьттах. ثم قالت, цул тӀаьхьа цо элира, я, масалан, тӀехьаькххьехь шайна иза цо: والله ما لي بالطيب من حاجة غير أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول على المنبر. ТӀаккха лакхахь дерг санна ду-кх цо аьлларг. Шайна хӀара хаза хьажа йогӀуш йолу ХӀокху даьттангахь хьашто ма яцара шена. Делахь а шена хезна долу Делан Элчанан хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, и доцург, яъни и бахьана долуш бен ма ша хӀара шена тӀе хьокхуш дац хьуна аьлла. لا يحل لامرأة أن تحد على ميت فوق ثلاث ليال. Зудчун мегаш ма дац цо и кечъялар Ӏаддитара, кечъялар Ӏаддитара, тӀаккха юха вай хьалха хьахийнарг ду иза. Шен цӀийнда велла волу зудчо, цо кечъялар Ӏаддитар ду кхузахь лууш дерг. Иза, масалан, кухьал хьакхар хуьлийла иза, я хаза хьажа йогӀуш волу даьтта хуьлийла иза, я хаза бедар тӀе йогӀур хуьлийла иза, шен чохь. ТӀаккха и зудчун мегаш дац, цо шен чуьра стаг веллехьа, кхаа бусала совнах кеч ца, кхо буса дӀаяьллачул тӀаьхьа, и кеч ца луш Ӏан мегаш дац цунна, إلا على زوج, яъни и бохург ду, и траур латто мегаш дац зудчун бохург ду-кх иза. Кхаа буьйсанала а совнах. Шен цӀийнда, إلا على زوج, шен велла волу цӀийнда, шен цӀийнда велла волу зудчун доцург. أربعة أشهر وعشرا. Цо лардан дезаш долу траура биъ бутт а 10 де ду. قالت, Зайнабс боху: وسمعت أمي أم سلمة تقول. Шен ненана Умму Салама юй, цунна хезйира боху, ла. قالت, Зайнабс боху: وسمعت أمي, сан нанна хезйира, Умма Саламас олуш хезйира цунна боху. جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت, Делан Элча волчу цхьа зуда еара. Цо элира: يا رسول الله، إن ابنتي توفي عنها زوجها. ХӀай Делан Элча, шен йоӀан цӀийнда велла-кх цунна, аьлла-кх цо. وقد اشتكت عينها أفتكحلها, аьлла-кх цо. أفتكحلها. Шайн бӀаьрг лош бу аьлла, бӀаьрг лош бу бах цо. БӀаьрг лош бу аьлла, бала белхош ю и. Ша цунна кухьал хьакхий аьлла-кх цо. И сурма хьакхий ша цунна бӀаьргана аьлла, цунна гӀоле яйта. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا, Делан Элчано элира: хӀан-хӀа, элира цо, ма хьакха. ثم قال, цул тӀаьхьа элира: إنما هي, цул тӀаьхьа элира цо: إنما هي أربعة أشهر وعشر. Цо собар дан дезаш долу и хан бохург ду иза. И Ӏиддат, яъни и кухьал ца хьокхуш, цо собар дан дезаш долу хан биъ бутт 10 бе бен ма дац иза, аьлла цо цуьнга. وقد كانت إحداكن في الجاهلية ترمي بالبعرة على رأس الحول. Шу цхьадолу зударий ма дара, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шу зударий ма дара, في الجاهلية, жахӀил заман чохь, жахӀил заман йолчу хенахь, ترمي بالبعرة, баӀра бохуш дерг, баӀра иза бежний хуьлийла, масалан, я говр хуьлийла, я эмкал, цунна кхо ду-кх иза, масалан. Цо шо даьллачул тӀаьхьа, шо даьллачул тӀаьхьа иштта кхо дӀа ма ластадора цо, боху. И бохург хӀун ду? ХӀинца цу метта хьадо, кхидӀа дӀадоьшу вай, нагахь санна ца кхечу хӀума хилахь билгалдийр ду вай. Шо дӀадаьллачу хенахь, шу зударша, жахӀили йолчу хенахь, кхо хьа а оьций, и ластий дӀа ма догӀуьйтура аша, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна шен маьӀна ду. Делахь, тӀаккха кху метта хьажалахь. قال Хьумайдас боху: فقلت لزينب, ша Зайнабига элира боху: فما ترمي بالبعرة على رأس الحول؟ Яъни, хӀун дара и, хӀунда деш дара и, боху цо. فما ترمي, хӀунда? ليش, яъни, хӀунда цо и кхо дӀаластош дара, шо дӀадаьллачу хенахь? فقالت, Зайнабс боху: كانت المرأة إذا توفي عنها زوجها, тӀаккха шен цӀийнда веллачу хенахь зуда хилар хьуна боху, دخلت حفشا. دخلت حفشا أي بيتا صغيرا. Цхьа жима цӀа дуй, жима цӀа, оцу чу гӀора и зуда боху шен цӀийнда веллачу хенахь. ولبست شر ثيابها, уггара вон, уггара ирча бедар тӀе йогӀура цо. ولم تمس طيبا ولا شيئا حتى تمر بها سنة. Цо шена тӀе я хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума ца хьокхура хьуна, ولا شيئا, я цхьа а хӀума ца хьокхура хьуна, яъни хи, шена тӀе хи ца кхетуьйтуш, шо долура цунна. Ӏеламнаха хьахдо иза. Цигахь лууш дерг, даже шена тӀе хи ца кхетуьйтуш цо, шо долура цунна боху. Иштта оцу хьолехь йолуш, чуьра ара ца йолуш, оцу жима цӀено чу а оьху, цхьа бедан чу а гӀой, оцу бедан чохь я хаза хьожа йогӀуш хӀума ца тохара цо, я цхьаболу Ӏеламнаха ма-аллара, я маӀарш дӀа ца хадайора цо, инзара еха маӀарш яхлой, шарахь оцу хьолехь латтара иза боху. ثم تؤتى بدابة. Юха цул тӀаьхьа шо даьллачу хенахь дуй, шо дӀадаьлча, и йолчче, цхьа дабба хьаялайора боху, حمار أو شاة أو طير. Я вир хила, я вир, я уьстагӀ, я أو طير хила деза хӀокхахь. Я, масалан, цхьа хьоза дуй, хьоза. И хьоза цхьаболчара кхоккха бара а боху иза. И хьабохьар, и зуда йолчче, иза кхаа хӀуманах цхьа хӀума хьайохьар, فتفتض به، فتفتض به أي تمسح. Яъни, юха цул тӀаьхьа цо хӀун дора? И шена хьаеана йолу я вир хуьлийла иза, я уьстагӀ хуьлийла иза, я и кхоккха балахь, иштта шайн дегӀа тӀе хьокхуш хилла-кх цо и. Шайн, масалан, и дийна шарахь я лийча ца луьйцуш, я цӀан ца луш, иштта цхьана шарахь Ӏийна и, юха цул тӀаьхьа шайн дегӀа тӀехьекхалуш хилла-кх и оцу акхаройн, я оцу хьайбан. ТӀаккха хьажал. فقلما تفتض بشيء إلا مات، سبحان الله. ТӀаккха дукха кӀеззиг хилар хьуна боху, и тӀехьекхаелла йолу, хӀокху, и хьайба дуй, иза, и лийра хьуна боху. Цхьа наггахь бен ма, дийна ца дуьсура хьуна боху, то есть и дукха и бехъялар, и дукха боьхо, и дукха чӀогӀа бехъялар бахьана долуша, и оцу уьстагӀан хуьлийла иза, и шен тӀе и кхоккха хьекха, цхьаболу Ӏеламнаха, иза кхоккха хьалоцу, иштта тӀе кхоккха хьоькхура боху цо. И тӀе кхоккха шен дегӀа тӀехьекхча цо, и кхоккха дукха хьолахь лер боху дукха, и дукха боьха йолуш иза. ТӀаккха, ثم تخرج فتعطى بعرة فترمي بها. Цул тӀаьхьа эцу хӀусам чуьра арайолура иза, юха цунна и бежаний кхо дуй, и лора-кх цунна кара. Дакъаделла, цхьаболчара дакъаделла хилла олу иза, и дакъаделла долу кхо бежаний хуьлийла я говрий, я эмкалий. فترمي بها. Юха цо ласте дӀадохуьйтура цо. Ласте дӀадохуьйтура, ثم تراجع بعد ذلك ما شاءت من طيب أو غيره. Ткъа иза, и цо, и бохург хӀун ду, цо и кхо дӀаластар бахьана хӀун хилла, ша шайн цӀийнан де Ӏиддат, цуьнан лерам беш, цуьнан Ӏиддат лардина яьлла шуна бохург хилла иза. Шо даьллачул тӀаьхьа, иштта оцу и хьолахь йолуш, и араяьлча, и хьа дӀаластадо цо, шайн тӀера и боьхалла дӀакхуссуш ю шуна ша бохург санна хилла иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа, ثم تراجع, цул тӀаьхьа юхаерзара иза, بعد ذلك, цул тӀаьхьа, ما شاءت, шен лаьачуьнгахь, من طيب أو غيره, яъни хаза хьажа йолуш йолу тӀе даьтта хьакхар хуьлийла я цӀанъялар. على كل حال, юха цул тӀаьхьа цӀанлуш хилла иза. وقال مالك боху: تفتض أي تمسح جلدها. تفتض бохуш дерг تمسح جلدها, шайн дегӀах хьокхура цо иза боху цо. ТӀаккха. ХӀинца хӀара хӀун ду хӀокхахь дуьйцург? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг хӀун дара? ХӀоцунах и важа зуда хьа а еана, шен йоӀ мар велла, шен бӀаьрг лош бу аьлла, бала белхош ю шена иза. Ша цунна и кухьал хьакха мега аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца мега аьлла, собар де аьлла, биъ бутт 10 де бен дац цо собар дан дезаш, цо собар дан езаш йолу хан, кхин йоккха хан яц иза. Ва шуна дицделла шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца и джахилия йолчу хенахь шарахь ма Ӏара шу аьлла-кх цо цуьнга, шарахь ма Ӏара шу, я цӀан ца луш, я цхьа а дуьхьал дегӀах хаза хьажа йолуш йолу, я цӀено йолуш йолу хӀума шу хьакха ца луш, оццул дуьхьал Ӏийна долу, тахана дуьхьал Дала шуна билггал дина долу Ӏиддат ларделаш бохург хилла иза. Цхьа пхи минотан юкъара волу со, собар делаш, бисмиллахӀ. وقال مالك: تفتض أي تمسح جلدها. ХӀара дийшира вай. وقال سعيد بن المسيب боху: الحكمة في هذه المدة أن فيها ينفخ الروح في الولد. ХӀара Ӏиддат дуй, биъ бутт 10 де. Оцу хен чохь Ӏиддат лардарна хьикмат хӀун ду боху цо? Оцу хен чохь ينفخ الروح في الولد. Ненан кийрахь кхолладелла долу берана чу са кхоллало боху, биъ бутт 10 де даьлча. ويقال إن الولد ترتكض. Иштта олу хьуна, الولد ترتكض олу хьуна, أي يتحرك في البطن. Кийрахь, ненан кийрахь меттах долу и бер. لنصف المدة الحمل. ТӀаккха и цо, цунна и хьамл йолуш йолу хен чохьа, зуда берах хуьлуш йолу хен чохьа, цунна ах хан дӀаяьлча, أربعة أشهر وعشرا. 4 бутт 10 де, قريبا, примерно, оцу герга, 4 бутт 10 де герга хен чохьа, тӀаккха и бер меттах хьеда дуьйло баха. من نصف المدة الحمل, и хьамл йолуш йолу, цунна оцу хенана ах хан дӀаяьлча. وإنما قال عشرا، عشرا. ТӀаккха кху аятангахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала عشرا аьлла хьуна بلفظ المؤنث, муаннас лафзанца, لأنه أراد الليالي. ХӀунда аьлча кхузахь АллахӀана лууш йолу хан иза 10 буьйса ю иза баха. ТӀаккха хӀинца цу меттехь гой шуна عشرا بلفظ المؤنث хӀунда баха цо? Ара, хӀоцунах и тамйиз ечу хенахьа дагардар дуй Ӏарбо маттахь нахьвангахь. Масалан, ахь ягар еш йолу, масалан, буьйса хьахийнехьа, и маса буьйса ю, и цунна Ӏакс хуьлу иза. Масалан, лайла муаннас ду, амма ахь цунна и маса буьйса ю ахь олучу хенахь عشرا аьлча, иза музаккаргахь хьайогӀу иза. Делахьа, иза оцу и тамйизи, цунна и, масалан, и кхаанна тӀера иттанна тӀе кхаччалца дагардар долчу хенахьа хуьлуш дерг ду-кх иза, масалан, нахьвангахь. Цундела баха цо хӀокху меттехь بلفظ المؤنث хьахийна иза боху, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла цигахьа кхузахь юьйцурш буьйсанаш йолу дела. Амма, масалан, денош далахьара, масалан, вай нахьванга дилча, цигахь дуьйцуш дерг денош далахьара, عشرة хила дезаш ма дарий. ТӀаккха لأن العرب, и хӀунда боху, хӀунда аьлча Ӏарбой, إذا أبهمت العدد بين الليالي والأيام. Ӏарбоша хӀун до баха? إذا أبهمت ال... Ӏарбоша хӀун до боху? إذا أبهمت العدد بين الليالي والأيام. Нагахь санна и дагардар дуй, иза хьахийна дацахьа, بين الليالي والأيام, буьйсанаш ю уьш я денош ду уьш. Масалан, денош я буьйсанаш аьлла, хьахийна дац-кх. غلبت عليها الليالي. Цара хӀун деш ду? Дукхахьолехьа цигахь юьйцуш ерш буьйсанаш йолуш санна, иштта маьӀнангахьа хьахдо цара. غلبت عليها бохург, яъни, масалан, хӀокхахь ибхам хилла, أبهمت العدد بين الليالي والأيام, хӀокхахь дуьйцуш дерш я денош ду, я буьйсанаш ю аьлла хьахийна дац. ТӀаккха и иштта хилча, цара дукхахьолехь уьш буьйсанаш ю цигахь хьахош ерш олий, оцунна тӀе хьуш ду иза. فيقولون, цара олу, масалан, صمنا عشرا والصوم لا يكون إلا بالنهار. Масалан, صمنا عشرا оха 10 марха кхаьбна олу-кх, масалан. والصوم, делахь и марха кхабар, لا يكون إلا بالنهار, дийнахь бен иза хуьлуш ца хуьлу. Масалан, хӀокхахьа, صمنا денош хьахийнехьара, صمنا عشرة أيام эр ма дарий? Денош ду аьлла цигахь делахьара, и денош хьадалош хиллехьара, صمنا عشرة أيام эр дара. Делахь кхузахьа и денош хьахийна, я الأيام ца хьахийна хӀокхахь, я ليالي ца хьахийна хӀокхахь. Цундела и ليالي долуш санна цигахьа оцу лафзангахь хьадалийна цо, عشرا аьлла. Оцу хьалхахьа أيام хиллехьара عشرة хир дара, цундела и хьахийна доцун дела عشرا аьлла хьахийна. وقال المبرز бо: إنما أنث العشر لأنه أراد المدد أي عشر مدد. ТӀаккха Мубаррид цу боху. То есть цхьаболу Ӏеламнаха аьлла гу ду иза. Церах Мубаррид ву. إنما أنث العشر, хӀо меттахьа и عشر бохуш долу дош муаннас далийна хьуна боху цо, муаннас хьолехь долу санна. لأنه أراد المدد. ХӀунда аьлча цигахь лууш дерг المدد яра хьуна боху, хенаш яра хьуна. Хенаш, أي عشر مدد. 10 хан. كل مدة يوم وليلة. ХӀора ханна يوم де, Ва лайлатун буьйса аьлла. Мудда юй, муддатун, иза муаннас ю-кх. ТӀаккха и мудда муаннас хилча, тӀаккха Ӏашара ала ма дезий. وإذا كان المتوفى عنها زوجها حاملا, нагахь санна и зуда берах йолуша, цуьнан велла, وإذا كان المتوفى عنها, яъни оцу зудчунна велла верг, цуьнан цӀийнда ву-кх, масалан, иза и берах йолуш, и цуьнан цӀийнда веллехь бохург ду-кх иза. فعدتها بوضع الحمل عند أكثر أهل العلم من الصحابة. ТӀаккха цуьнан Ӏиддата, цо и доьзалхо валлалц ю хьуна, дукхах болу Ӏеламчу нахана гергахьа пайхамар асхьабашах хилла болу. فمن بعدهم, иштта царна тӀаьхьа хилла болу Ӏеламчу нахаха, وروي عن علي وابن عباس رضي الله عنهما, Ӏалигара, Ибн Ӏаббасигара деанарг хӀун ду? أنها تنتظر آخر الأجلين. Цо собар дийр ду, آخر الأجلين, آخر الأجلين бохуш дерг хӀун ду? И ши хан юй, масалан, Ӏиддат лардеш долу хан, 4 бутт 10 де ду, тӀаккха берах йолуш йолу зудчо и бер даллалца, масалан, ю цуьнан хан аьлла-кх. ТӀаккха آخر الأجلين бохуш дерг хӀун ду? Масалан, и зуда 3 бутт баьлча, доьзалхо цуьнан хиллехьа, هي تنتظر آخر الأجلين. Цо собар дийр ду оцу дукхох йолу ханнан. Дукхох йолу хан хӀун ю? 4 бутт 10 де ду хӀокху хьолехь. Я, масалан, зудчунна цо 5 бутт баьлча, доьзалхо хила везаш ву-кх цунна. Иштта чохь цо и 5 баттахь собар дийр ду хьуна боху. آخر الأجلين бохуш дерг, и оцу шина хене вай хьаьвсича, церан дукхох йолу хан муьлхарг ю хьаьжна, цунна тӀе дугӀур ду иза вай баха. 4 бутт 10 де хан дукхох юй нагахь санна цо доьзалхо вечул а, 4 бутт 10 де собар дийр ду цо, нагахь санна цо доьзалхо ван везаш волу хан 5 бутт балахьа, я 6 бутт балахьа, я кхин дукхох йолу хан ялахьа, оцу хен чохь собар дийр ду цо аьлла хӀара. ТӀаккха хӀоцунаха цхьаболу Ӏеламчу наха хьахийнарг ду хӀара. Мича вара? Наам. Ӏалигара, иштта Ибн Ӏаббасигара деанарг ду иза. من وضع, хьайла, تنتظر آخر الأجلين من وضع الحمل. من وضع الحمل, и бер цо динчул тӀаьхьа бохург ду иза. ХӀинца вай цхьа хиннарг ду иза. أو أربعة أشهر وعشرا, я нагахь санна и 4 бутт 10 де дукхох далахьа, оцу хенале собар дийр ду цо, я, масалан, цо доьзалхо ван везаш волу хан дукхох ялахьа, и доьзалхо валлалц собар дийр ду цо. وقال عبد الله بن مسعود, боху, رضي الله عنه: أنزلت سورة النساء القصرى بعد الطولى. أراد بالقصرى سورة الطلاق. Ӏабдуллах ибн МасӀуда боху, Суратун-Ниса ал-Къусра олуш дерг, иза баъда тӀула доьссина хьуна боху. Суратун-Ниса ал-Къусра, иза Суратут-ТӀалакъ ду. Амма Сурат ан-Ниса ат-ТӀула бохуш дерг, иза хӀинца тахана вайн девзаш долу Суратун-Ниса ду иза. Церан шиннах цхьаболчара иштта олуш ду: Суратун-Ниса ат-ТӀула, Суратун-Ниса ал-Къусра аьлла. ТӀаккха цо хӀун боху? أنزلت سورة النساء القصرى بعد الطولى، أراد بالقصرى سورة الطلاق. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Сурату ТӀалакъ чохь деана-кх, доьзалхочунах болуш болу зударий, церан хан, яъни цара Ӏиддат лардан дезаш йолу хан, أن يضعن حملهن. Уьш цара шайн доьзалхо валлалц хир ю хьуна боху Дала. ТӀаккха хӀара аят, хӀара Суратун-Ниса, хӀоцунах, ат-ТӀулала тӀаьхьа доьссина ду хӀара, хӀара, масалан, хӀокху аято гойту боху цо. Яларш гуду, нагахь санна зудчо доьзалхо виний, берах йолчу зудчунна, цунна Ӏиддата цо доьзалхо валлалц ю алархьама деш ду хӀара къамел. نزلت بعد قوله تعالى, тӀаккха и аят, Сурату ТӀалакъ чохь доьссина йолу аят дуй, иза доьссинера хьуна АллахӀан дошшан тӀехьа, يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا аьлла. ХӀинца вайн хьадеана долу хӀара. في سورة البقرة чохь хӀара вайн хьадеана долу аят, кхул тӀаьхьа доьссина дара боху цо и важа аят, Сурату ТӀалакъ чохь. ТӀаккха оцо деш дерг хӀун хуьлу? فحمله على النسخ боху. Цундела цо иза, цигахьа хӀокху аятана и вукхо насх дина хилар, оцунна тӀедехьа цо иза боху. Доьзалхочунах йолу зуда юй къаьстина цунна. Амма доьзалхочунах яцахь, амма тӀаккха-м цо шен ларъе йиш хан ю, Ӏиддат ду, биъ бутт, 10 де. وعامة الفقهاء خصوا الآية بحديث سبيعة. ТӀаккха дуккха а болуш болу фукъахӀаша خصوا الآية بحديث سبيعة. СубайӀатах лаьцна дуьйцуш долу хьадис дуй, цунна царна тахсис йина бах цара. ХӀинца хӀокху хьадисан и бохург ду, хӀара шина кепара маьӀна дала йиш ю хӀокхахь, والله أعلم. ХӀинца цара خصوا الآية بحديث سبيعة бохуш дерг, и аят дуй, масалан, хӀоцунаха, тӀалакъ чохь деана долу аят дуй, иза цуьнан сабабун нузул ала мегар ду-кх цуьнан, ау, масалан, тафсирангахь муха ю правила, шариатский Ӏелимашна ижмаӀ хилла йолу: العبرة ليس بعموم اللفظ، ولكن بخصوص السبب аьлла. Аятан маьӀна дуй цуьнан Ӏибрата, и цуьнан, и аятан цуьнан и лафз юй, العبرة، سبحان الله. العبرة بعموم اللفظ وليس بخصوص السبب аьлла. Ӏибрат хӀун ю? بعموم اللفظ, аятан, доьссина долу аятан хьаьжжина хуьлуш ю, Аллах, делахь а и аят шен доссар бахьана дуй, цуьнга хьаьжжина хуьлуш дац цунна баха. Иза шариатский, масалан, усул тафсиргахь йолу правила ю-кх иза. ТӀаккха хӀинца важа аятта, по идее, и аятаца и маьӀна муха даккха йиш ю вай? Иза хассатана оцу СубайӀат хьокъехь доьссина дара иза аьлла. Делахь а цо чулоцуш дерг хӀун хуьлу, муьлхха, масалан, доьзалхочунах йолу зуда, цунна догӀуш хилар гойту цо иза. Я кхин муха маьӀна, кхин гӀолехь хила мегаш долу маьӀна хӀун ду цунна кхузахь лууш дерг? ХӀинца хӀокху аятангахь Аллах Ӏазза ва Джалла билгал дина, доьзалхочунах йолуш зудчун Ӏиддата, цо и доьзалхо валлалц ю аьлла. Иштта СубайӀати хьадис дуй, СубайӀатах лаьцна дийцина хьадис, цо гайтина иштта доьзалхо йолчун зудчун Ӏиддата, цо и доьзалхо валлалц ю аьлла. ХӀунда аьлча, ажал метта дӀадоьшу вай. وهو ما أخبرنا أبو الحسن السرخسي أخبرنا زاهر بن أحمد أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن المسور بن مخرمة أن سبيعة نفست بعد وفاة زوجها بليال. И СубайӀата, цунна нифас хилла, яъни цо доьзалхо вина хилла бохург ду-кх иза, بعد وفاة زوجها, цуьнан цӀийнда веллачул тӀаьхьа, بليال, цхьа буьйсанаш дӀайевллачул тӀаьхьа. ТӀаккха кхечу риваятангахь ма-дарра, 40 буьйса яьллачу хенахьа, доьзалхо винера боху цо цуьнан цӀийнда веллачул тӀаьхьа. فجاءت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха и Делан элча волчу еара, Ӏалайхиссалату вассалам, فاستأذنته أن تنكح, цо цуьнга пурба дийхира маре яха. فأذن لها فنكحت, цо цунна пурба делира, тӀаккха иза маре яхара. ТӀаккха кхечу риваятангахь хӀокху хьадисан ма-дарра, оцун ваша вуй, СубайӀати вашас, цо дуьхьана, биъ бутт 10 де даллалц хьо кертара араер яц аьлла, нехӀи дина хилла-кх цунна. Цхьана метта гӀур яц хьо аьлла, хьан Ӏиддат лардина а бен аьлла. ТӀаккха и аьлча цунна и важа аят доьссина хилли хууш дара аьлла, юха Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а еана цо, шайна тӀе хӀуманаш йоьхна, дуккха тӀе хӀуманаш йоьхна, яъни, шайн цхьа чӀогӀа даруратан арайолу санна Ӏиддат лардеш йолу зуда. Иштта Делан элчанна тӀе а еана, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хаьттина, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна магийна-кх иза цо доьзалхо вина дера. Маре яха. قوله تعالى, Аллахьан дош, فإذا بلغن أجلهن бохуш дерг, أي انقضت عدتهن, церан Ӏиддат дӀадаьлча, فلا جناح عليكم، خطاب للأولياء. Оцу зудчун авлияаш буй цаьрга, цуьнан валийшка деш долу, беш болу кхайкхам бу хӀара. فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن, цара шаьш дина долу хӀумангахь шуна къа дац шуна, أي من اختيار الأزواج, цара шайн цӀийнда харжаргахьа, دون العقد, Ӏакъд язъяр доцуш. فإن العقد إلى الولي, хӀунда аьлча и Ӏакъда валийс бен ма язо йиш йолуш дац иза. Цо и брачный договор заключить дан, вали, зудчун вали бен бакъо яц иза. وقيل, цхьаболчара аьлла, فيما فعلن من التزين للرجال زينة لا ينكرها الشرع. ТӀаккха цхьаболчара хӀун аьлла, цара дина долу уьш кечбаларха стегаршан, زينة кечбаларца, لا ينكرها الشرع, шариӀато магош доцуш долу. ШариӀато, яъни, инкарло еш йоцуш йолу, мегаш долу, яъни, шариӀатехь мегаш долу кечъялар ду-кх и лууш дерг. Шайна тӀе догӀа дезаш долу, тӀе духар а доьхна, чуьра араялар хуьлийла иза, масалан. Я хӀара кхин хьанна тӀе да йиш йолуш ю? Амма, Ӏала кулли хьал, шариӀато ца магочу агӀор кечъяла йиш йоций хаьаш ду кхунна зудчунна, цхьанний агӀор. ТӀаккха, масалан, цаьрга хьошалгӀа цхьаъ вогӀуш хилахь, хӀинца тӀаьхьа вайн кхин билгал дер ду аьлла хета суна и цхьайолу меттигаш. ХӀинца вайн ма-хаъара, Ӏарбоша дукхахьолехь вовшах гергара наха, масалан, шичо шича ялош хилла, тӀаккха и шича шайн деваша волчу хуьлийла, я ден йиша йолчу хуьлийла, чоьхьа хьошалгӀа боьдуш хилла-кх, ткъа чу бахча, и шайн гергара йоӀ гуш хилла царна. Масалан, царна хьалхахьа шайн кечбалар, то есть шариӀато ца магочу агӀор доцуша, кечбалар мегаш хилар. Оцунна тӀедехьа цхьаболчара иза. Уьш кечбаларна тӀедехьа и цхьаболчара. بالمعروف والله بما تعملون خبير. فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. بالمعروف алар царна билгал долу вайн. То есть шариӀато ца магочу агӀор доцуша, кечлуш берш аьлла. والإحداد واجب على المرأة في عدة الوفاة. Ихдад, яъни ترك الزينة, кечъялар, зудчун кечъялара, цунна и кечъялара Ӏаддитар дуй, кечъялара Ӏаддитара зудчун тӀехь ваджиб ду, шайн цӀийнан да велла волу Ӏиддат лардеш йолу. أما المعتدة عن الطلاق, амма йитан йолу, ша йитанчул тӀаьхьа Ӏиддат лардеш йолу зуда юй, نظر, цунна хьоле хьовсар ду вай боху. فإن كانت رجعية فلا إحداد عليها في العدة. Нагахь санна иза раджӀийя хиллехь, юха йига йиш йолуш, йитан волу цӀийнан дас юха йига йиш йолуш хиллехьа, иштта чохьа и кечъялар Ӏаддитар цунна тӀехь дац хьуна, цу Ӏиддат лардечу хенахь. لأن لها أن تضع ما يشوق قلب الزوج. ХӀунда аьлча цунна бакъо йолуш хӀума ма ду أن تضع, цо леладар ала мега ду, я цо тӀейоха, ما يشوق قلب الزوج, цуьнан цӀийнан да вуй и йитан йолу, юха йига йиш йолуш волу. Цунна шовкъ хир йолуш цуьнга иза, إليها ليراجعها, цо иза юха йига, цунна шовкъ хир йолуш волу хӀума леладан. وفي البائنة, амма юха яло йиш йоцуш йолу зуда юй баина, بالخلع. وفي البائنة بالخلع والطلقات الثلاثة قولان. Амма хулӀ Ӏаелла, юха яло йиш йоцуш йолу зуда, я кхузитан йолу зуда, цунна хьокъехьа къавлани шиъ дош ду хьуна. ХулӀ елла, йитан бохуш дерг хӀун ду, баина бохуш дерг хӀун ду, иза керла никахь царна бен, цунна Ӏиддат дӀадаьлча, керла никахь царна бен юха яло йиш яц. ТӀаккха, والطلقات الثلاث, кхузитан яга, иза кхечухьа маре яхана юха еачий бен йига йиш яц. Церан хьокъехьа къавлани ши дош ду хьуна. أحدهما, церах цхьаъ, عليها الإحداد كالمتوفى عنها زوجها. Цунна тӀехь ду хьуна цо ихдад ларъяр, кечъялар Ӏаддитара, كالمتوفى, шен цӀийнан да велла волу зуда юй цо санна. وهو قول سعيد بن المسيب ду иза. وبه قال أبو حنيفة аьлла. والثاني, шолгӀа дерг, لا إحداد عليها وهو قول عطاء وبه قال مالك. ТӀаккха и кечъялар Ӏаддитара цунна тӀехь дац цунна боху. Обычно кхиболу зударша Ӏиддат лар ма дара, ша Ӏиддат лардийр ду цо. وبه قال مالك, иза Маликс аьлларг ду хьуна. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور رحيم. واعلموا أن الله غفور حليم. قوله تعالى, АллахӀан дош: ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء. Шуна къа долуш хӀума дац шуна, فيما عرضتم. Аша, عرضتم бохуш дерг, цаьрга цхьа дӀакхайкхадар боху санна хӀума ду-кх иза, من خطبة النساء, и зударий царна хитӀабан, намёк яр санна хӀума ду-кх иза, масалан. ХӀинца метта хьадогӀу иза. Так, тӀехь догӀу вай, Аллахь хӀусий вай. Тафсир дешан дика хета ду вай. ТӀаккха, أي النساء المعتدات. И Ӏиддат долуш, Ӏиддат лардеш болу зударий буй, царна, и хитӀаб яр, масалан, и захало тӀедахьар, захало дуй, цунах прямой дӀа а ца олуша, прямой дӀа а ца олуш, и намёк яр царна и къамел даргахьа шуна къа долуш хӀума дац шуна бах Аллах Ӏазза ва Джалла. وأصل التعريض, и таӀрид бохуш дерг, цуьнан асл хӀун ю? هو التلويح بالشيء. ТӀаккха иза التلويح بالشيء. Ахьа цхьаьнга цхьа хӀума, муха эр ду хьуна? Цуьнан цхьа хӀума, цхьа намёк яр санна, иштта маьӀна долуш хӀума ду-кх иза. Айва. نعم. والتلويح بالشيء, ахьа цхьана хӀуманца, цхьана намёк яр санна хӀума ду хьуна иза, боху цо. ТӀаккха والتعريض في الكلام, ахьа оцу къамелаца, хьайн къамелаца ахьа и таӀрид яр, и намёк яр, иза хӀун ду? ما يفهم به السامع مراده من غير تصريح. Хьоьга ладугӀуш волу, хьо хезаш волга, иза кхетар волуша, хьуна хӀун лаьа? من غير تصريح, ахьа иза билггал дӀааьлла доцушехь. Билггала дӀааьлла дац ахьа иза, делахь ахьа хьуна хӀун лаьа кхеташ ву хьоьга ладугӀуш верг. والتعريض، لا. نعم. والتعريض بالخطبة مباح боху. في العدة. Ӏиддат долуш йолу зуда юй, ахьа цуьнга, хьо цуьнца захало дезаш хилар, и намёк яра, иза мегаш ду хьуна баха имамул БагӀавис. وهو أن يقول, иза ахьа алар санна ду хьуна, رب راغب فيك аьлла. Хила мега-кх хьо езаш цхьаъ. Хила мега хьо цхьаъ, хьо езаш цхьаъ хила мега-кх аьлла. Я من يجد مثلك, хьо саннаг хьанна карор ю, хьо саннаг мичахь карор ю бохург санна. إنك لجميلة, баккъала ма хаза ю-кх хьо. وإنك لصالحة, баккъала ма дика ю-кх хьо. وإنك علي لكريمة, ма чӀогӀа ас хьуна лерам бечарах ю-кх хьо. وإني فيك لراغب, баккъала хьо езаш цхьаъ хила йиш йолуш ву-кх бохург санна. فإني من غرضي أن أتزوج وإن جمع الله بيني وبينك بالحلال أعجبني. ولئن تزوجتك لأحسنن إليك аьлла. وإني من غرضي, яъни сан Ӏалашо ю-кх أن أتزوج, зуда яло Ӏалашо йолуш ву со. وإن جمع الله بيني وبينك, нагахь санна Дала хьаналчу агӀор вай шиъ вовшах тохахьа, أعجبني, ма тамаш бийр бара-кх ша, ма чӀогӀа хазахетар дара шайна бохург санна. ولئن تزوجتك لأحسنن إليك, нагахь санна ас хьо ялехьа, хьоьца чӀогӀа дика хир ву хьуна ша бохуш. ونحو ذلك من الكلام من غير أن يقول أنكحيني والمرأة تجيبه بمثله. ТӀаккха оцу кепара долуш долу и намёкаш хӀара ду хьуна цигахь лууш дерг боху, къамелах хуьлуш долу. من غير أن يقول, цо ала ца олуш, أنكحيني боху, сан соьга маре йолахь аьлла, прямой дӀа а ца олуш цуьнга, والمرأة تجيبه, тӀаккха зудчо цунна жоп лур долуш, بمثله, цо ма-аллара. إن رغبت فيه, нагахь санна иза цуьнга маре яла лаьаш хиллехь, я и везаш хиллехь цунна. وقال, ИбрахӀимас аьлла: لا بأس أن يهدي لها ويقوم بشغلها في العدة إذا كانت من شأنه. لا بأس أن يهدي لها. Цунна ца мегаш хӀума дац хьуна, أن يهدي لها, цо цунна совгӀат дара, ويقوم بشغلها في العدة, Ӏиддат цо лардечу хенахь цунна хьаштоне, цунна гӀуллакхе и хьажарра, إذا كانت من شأنه. Нагахь санна цунна, иза цунна йиш йолуш хӀума иза хиллехь. ТӀаккха хӀара тахана, хӀоцунах дуьххьара, иштта, масалан, хезчахь, суна а тамашийна хетта хӀума ду иза, тамашийна хетий шу дукха болчарна. Делахь а, хӀара цхьаболу Ӏеламнаха и билгал муха до? ХӀинца Ӏарбошна юкъахь тӀаккха юха вай хьалхо хьаха ма-дарра, царна юкъахь чӀогӀа хилла-кх иза гергара наха а, вовшаха а, масалан, захалонаш деш. Шичо шича юьгуш хилла и так далее. То есть хьанал долчу агӀор царна. ТӀаккха, масалан, шича шайн деваша волчу вахча, цунна йоӀ ялахь, иштта чохь цо оцу кепара и намёкаш йина еш хила йиш йолуш ю иза бах. То есть и зудчунна шайн хулват йолуша, юххехь цхьа цунна махьрам воцуш, я, масалан, шаьш бисна а болуша, оцу кепара и намёкаш я мега, я йина меттигаш бу бохург дац иза. Делахь, والله أعلم, иза хӀара ша мел дерг оцу зудчун юххехь махьрам волуша, тӀаккха царна Ӏарбошна цу хенахь къаьстина иза обычный хӀума хила йиш йолуш ду иза. روي أن سكينة بنت حنظلة بانت من زوجها. ТӀаккха иштта дуьйцу хьуна боху, Сукайната бинт Хьанзаласа, Хьанзала بانت من زوجها, шайн цӀийндеца дӀасакъаьстина хилла иза, цо юхаяло йиш йоцуш боху ду иза. فدخل عليها أبو جعفر محمد بن علي الباقر في عدتها. ТӀаккха Абу Джаъфар Мухьаммад ибн Ӏали ал-Бакъир, цунна Ӏиддат долчу хенахь, и йолчу чу ваханера баха. Опять-таки, цунна чохь махьрам волуш а хилла хир ду иза. ТӀаккха хӀара Ӏали, радияллаху Ӏанху, цунна кӀентан кӀант валахь, иштта цунна гергара хилла ву хӀара. Абу Джаъфар Мухьаммад ибн Ӏали ал-Бакъир. ХӀара тахана шиӀиташа шайн уггар коьрта лоруш волу имамашах цхьа имам ву. وقال, то есть хӀоцунаха, церан имам вацахь. وقال, цо элира: يا بنت حنظلة، أنا من قد علمت قرابتي من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Со من قد علمت, хьуна ма хаъара, хьуна хуучунах ду-кх, قرابتي, сан гергарло, من رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанца. وحق جدي علي وقدمي في الإسلام. وحق جدي علي, сан деде агӀо сан долуш долу хьакъ, яъни элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, я Ӏали вокхахь вуьйцург. Ӏали кӀентан кӀант хилла ву моьттуш ву со хӀара. Иштта шайн деде шен долуш долу хьакъ, тӀаккха иштта وقدمي في الإسلام، وقدمي في الإسلام, со ислам дин чохь волуш волу хан а, шайгара долуш долу дика хӀуманаш хьахош ву-кх и цунна. فقالت, цо элира, فقالت, Сукайнас элира: أتخطبني وأنا في العدة؟ Со Ӏиддат лардеш йолуш суна захало хьехош ву хьо аьлла. وأنت يؤخذ العلم عنك. Хьо воллушехь хьайгара наха Ӏилма хьаоьцуш. Хьо-м наха хьайгара Ӏилма хьаоьцуш, воккха Ӏелам стаг ву хьо суна, со Ӏиддатехь йоллушехь суна захало хьехош ву хьо аьлла-кх цо цуьнга. فقال, цо элира: إنما أخبرتك بقرابتي من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀинца хӀара ша деш дерг мегаш хиларна далил далош ву хӀокхахь. Ас хьоьга дийцира, ас хьоьга хьахийра сайн Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, долуш долу гергарло. وقد دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أم سلمة وهي في عدة زوجها أبي سلمة. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму Салама йолчу вахара иза, иза шайн цӀийнан да велла, Абу Салама велла, цунна Ӏиддат лардеш йолуш. فذكر لها منزلته من الله. فذكر لها, цо цунна хьахийра шен меттиг, АллахӀан гергахь йолуш йолу шен меттиг, ша пайхамар хилар, عز وجل، من الله عز وجل، وهو متحامل على يده. Иза шен куьйга тӀетевжина вара иза боху. متحامل боху, куьйга тӀе опереться дина Ӏаш вара иза боху. Хиъ Ӏаш хиллехь, والله أعلم. حتى أثر الحصير في يده من شدة تحامله على يده. И шен куьйга тӀетевжина волчу хенахь, цунна куьйга кӀелахь хилла йолу хьасир юй, хӀо цунах бух тосуш йолу циновка олу цунах оьрсийн маттахь. И циновкан тӀехь асар йитине цо боху, и дукха тӀех чӀогӀа шен куьйга цунна тӀетаьӀна волуш. Цул тӀаьхьа: والتعريض بالخطبة جائز في عدة الوفاة. ЗагӀало деш ахь и намёк яра, иза мегаш ду хьуна боху, في عدة الوفاة, зуда шайн цӀийнан да велла Ӏиддат лардеш йолчу хенахь. أما المعتدة عن فرقة الحياة نظر. Амма стаг дийна а волуш, цунах дӀакъаьстина йолу зуда юй, цунна хьоле хьовсур ду вай боху. إن كانت ممن لا يحل لمن بانت منه نكاحها كالمطلقة ثلاثا. Нагахь санна иза хиллехь, إن كانت ممن لا يحل, нагахь санна и хиллехь ша мегаш йоцучарах, لمن بانت منه, шех дӀакъаьстина йолчун, яъни цӀийнан дас, уже кхузза йитина ю-кх иза. Кхузза йитина йолу ерг санна, масалан, كالمطلقة ثلاثا, кхузза йитина ерг санна, والمبانة باللعان والرضاعة, я, масалан, вовшах неӀалт аларца юха вовшах кхета йиш йоцуш. Масалан, лиӀанца зуда стаг дӀасакъастар маца хуьлуш ду? ЦӀийнан да шен зуда зина дина аьлла, цо и бехке йинехь, цо цунна тӀе, масалан, бехке йи цо иза, тӀаккха иштта чохь къедан тӀе хьо и гӀуллакх. Цара вовшах неӀалт олу, стаг олу, шена, шен неӀалт ховдо цо нагахь санна ша харц луьйш валахь. Зудчо шен неӀалт ховдо, ша харц луьйш елахь, ша цӀена хилар дуьйцуш. ТӀаккха цара и вовшах и неӀалт ховдийча, эццахь уьш дӀасакъастош ду, уьш цӀа юхакхета йиш йоцуш. Цундела боху цо кхузахь иштта. Я كالمطلقة ثلاثا أو المبانة باللعان والرضاع. والرضاع хӀунда хьахийна? Ца хууш, масалан, стаг ца хууш, шен молочный йиша ялийна, юха цул тӀаьхьа цунна билгалделира иза шен молочный йиша хилли. Иштта чохь уьш дӀасакъастош ду, цӀа вовшах юхакхета йиш йоцуш, хӀунда аьлча молочный ваша, йиша, уьш а махьрамаш болу дера. ТӀаккха иштта уьш вовшах дӀасакъаьстича, цигахь цара Ӏиддат лардан дезаш ду. يجوز خطبتها تعريضا. ХӀинца, масалан, хӀокху хьара хьахийна йолу хӀара кхоъ а, царна хитбат, захало тӀедахьа мегаш ду хьуна, تعريضا, намёк царна вай лакхахь хьахийна долу, وإن كانت ممن للزوج نكاحها كالمختلعة, нагахь санна иза хиллехь, шайн цӀийнан дас и юхаяло, никахь, юха керла никахь дан йиш йолчарех, كالمختلعة, хулъ елла йитинарг хуьлийла иза, والمفسوخ, я фасх йина. Масалан, къеца фасх йи-кх царна юкъара, дӀасакъастий-кх уьш. نكاحها يجوز. والمفسوخ نكاحها, я шайн никахь расторгнуть дина долу, يجوز لزوجها خطبتها تعريضا وتصريحا. Цунна цӀийнан дена, яъни хӀокху хьолехь йитина йолчун, цунна хилла волу цӀийнан да вуй, цунна мегаш ду خطبتها, захало тӀедахьа, تعريضا وتصريحا, намёк царна хуьлийла иза, я ясно дӀааларца хуьлийла иза. وهل يجوز للغير تعريضا؟ Кхечунна мегаш дуй, масалан, хӀокху зудчунна и намёк еш, цунна и захало тӀедахьар? فيه قولان, цигахь шиъ къовл ду. أحدهما يجوز كالمطلقة ثلاثا. Цхьаболчара иза мегар ду аьлла цунна, кхузза йитина йолу зудчунна санна. والثاني, шолгӀа дерг, لا يجوز لأن المعاودة لصاحب العدة كالرجعية لا يجوز للغير تعريضها بالخطبة. ШолгӀа къовл хӀун ду, иза ца мегаш хилар ду, хӀунда аьлча, لأن المعاودة, И зуда юхаялар дуй, зуда юхаялар, لصاحب العدة. И, масалан, и Ӏиддат лар, хьенан бахьана долуш, масалан, Ӏиддат лардеш ю иза. Вот цун ду иза бо, цун хьакъ ду иза. كالرجعية, юхаялар санна. لا يجوز للغير, кхечун мегар дац цунна تعريضها بالخطبة. قوله تعالى, Аллахьан дош, من خطبة النساء бохуш дерг, الخطبة التماس النكاح. الخطبة бохуш дерг иза, яъни, ахьа никахь дӀакховдар ду-кх иза, طلب النكاح ду-кх, илтимас боху, тӀалаб боху, طلب النكاح. وهي مصدر خطب الرجل المرأة يخطب خطبة. خطب тӀера масдар ду иза бо. وقال الأخفش аьлла: الخطبة الذكر. Хитба бохуш долу дош иза الذكر, дӀахьахдар ду иза, цхьа хӀума дӀахьахдар. والخطبة التشهد. Хитбат иза ахьа тешалла дар ду иза. فيكون معناه, цуьнан маьӀна хир долуш, فيما عرضتم به من ذكر النساء عندهن аьлла. ТӀаккха, فيما عرضتم به, аша, хӀоцунаха, من ذكر النساء عندهن. Муха дара лакхахь? من خطبة النساء дара кху хьадохуш дара, من خطبة النساء, хитбат юьйцу кху, наӀам. ТӀаккха иза хӀун хуьлу аша, فيما عرضتم, аша и намёк йина хила долчу хӀуманца, به من ذكر النساء، من ذكر النساء عندهن. Царна и Ӏиддат лардеш болу зударшна уьш хьахбар. أو أكننتم. أكننتم бохург, أضمرتم, аша къеладаьхьарг. Къеладахьаргахьа, уьш бало лаар дуй, масалан, цаьрга никахь дар. Иза къеладахьар цигахьа шуна къа долуш хӀума дац шуна. في أنفسكم, шайгахь. نكاحهن يقول نكاحهن. أو أكننتم أضمرتم في أنفسكم نكاحهن аьлча муха хир дара? يقال أكننت الشيء وكننته لغتان. Цхьаболчара бах, أكننت الشيء алар, я ахь كننته алар, لغتان иза, яъни шиъ лахӀжат ю хьуна бохург ду иза. То есть цхьатерра маьӀна долу ши лахӀжат ю. وقال ثعلب боху: أكننت الشيء أي أخفيته في نفسي. Ас сайгахь хьулдина бохург ду иза бах. وكننت سترته. كننت аьлча, ас къеладаьхьара иза бохург ду. وقال السدي боху: هو أن يدخل, иза хӀун ду, فيدخل فيسلم ويهدي إن شاء ولا يتكلم بشيء. Иза, масалан, ша яло лаьаш йолу зуда юй, и йолчу чу ваха иза, тӀаккха юха вай хьалха хьаха ма-дарра, цунна вали волуш юха. Цо ويهدي إن شاء, шен лаахь цо, яъни, فيسلم, цо салам дели цуьнга, ويهدي إن شاء, шен лаахь цо цунна совгӀат дели, ولا يتكلم بشيء, делахь а цхьа а дош ца олуш, юха аравели кхин, масалан. علم الله أنكم ستذكرونهن بقلوبكم, Далла хаьа шуна, шуна уьш дагабогӀур буй шайн дегнашца, ولكن لا تواعدوهن سرا. لا تواعدوهن سرا бохуш дерг. Амма къайлаха ваӀданаш ма е цаьрга аьлла маьӀна даьккхина хӀокху тӀехь, нохчийн маттахь гочдеш. Дика ду тӀаккха, цуьнан маьӀна дӀадеш дика вахкхетар ду вай. اختلفوا في السر, масалан, لا تواعدوهن سرا аьлча, вай хьакхеташ дерг хӀун ду, делахь аша царна къайлаха ваӀда ма елашний, къайлаха царна чӀагӀонаш ма елашний бохург ду иза. Амма цуьнан тафсирангахь маьӀна хӀун ду? اختلفوا في السر المنهي عنه. Ӏеламнехан ихтилаф хилла, и мегаш доцуш долу къайладахьар дуй оцунгахь. فقال قوم, цхьаболчара боху, هو الزنا. Иза зина ду боху цара. Къайладахьар дуй хӀокху аятангахь лууш долу, къайлаха чӀагӀонаш яра, иза зина ду боху. كان الرجل يدخل على المرأة من أجل الزنية. Стага зуда йолчу чу гӀора боху, من أجل الزنية, цунна зина дан лууш. ТӀаккха Къа латош болу нах бу-кх уьш зина дарца. وهو يتعرض بالنكاح. Иза цунна герга гӀора بالنكاح, кхузахь никахь лууш дерг зина бохург ду. Цуьнца и зина дархьама цунна герга гӀора иза, я дӀаволалора и цунна зина дан, я тӀегӀертара иза. ويقول لها, цо цуьнга олура: دعيني, витахь ша, إذا أوفيت عدتك أظهرت نكاحك. Хьан Ӏиддат дӀадаьлча, аса хьоьца никахь дина аьлла нахе дӀакхайкхор ду хьуна, олура цо. هذا قول الحسن, хӀара Хьасанул Басрис аьлларг ду хьуна. Яъни кхузахь аятах, хӀокху маьӀна тӀетевжича, вай кхеташ дерг хӀун хуьлу? Аша зударша, иза хийлаза хуьлуш меттигаш, масалан, йоӀ къаьстина жима елахь, и Ӏехаярхьама хуьлий, аса, масалан, хьан Ӏиддат дӀадаьлча, юха хьо сайн зуда ю аьлла никахь дӀакхайкхор ду хьуна аьлла, Ӏехош, Ӏеха а йина, цунна зина дархьама лелош долу хӀуманаш ду иза. То есть аша оцу маьӀна тӀе доьду иза нагахь санна, хӀокхунна тӀе вай тевжича. Иза Хьасанул Басрис аьлларг ду, иза Къатадас аьлла, ИбрахӀимас аьлла, ӀатӀаъас аьлла, ткъа иштта риваяту ӀатӀийята Ӏан Ибни Ӏаббасин радияллаху Ӏанхума ду иза. قال زيد بن أسلم бах. قال زيد بن أسلم бах: أي لا ينكحها، أي لا ينكحها سرا فيمسكها، فإذا حلت أظهر ذلك. Цо къайлаха цуьнца никахь ма дойла боху, فيمسكها, цо тӀаккха иза латтор йолуша къайлаха никахь дина. فإذا حلت, юха цуьнан Ӏиддат дӀадаьлча, أظهر ذلك, цул тӀаьхьа цо иза гучудоккхур долуш. Почти зина ду-кх иза. Ӏиддат долуша зудчунна никахь дан мегаш доццушехь, масалан, къайла дӀахьо-кх цо никахь дина. Юха цунна Ӏиддат дӀадаьлча, тӀаккха дӀакхайкхий. وقال مجاهد боху: هو قول الرجل لا تفوتيني بنفسك فإني ناكحك. МуджахӀида и бохург хӀун ду боху? Иза стага зудчуьнга алар ду: «لا تفوتيني بنفسك». Яъни, соьх ма яллахьний боху, сан соьх ма яллахь, «فإني ناكحك», ас хьо ялор йолуш ю хьуна аьлла. وقال الشعبي والسدي боху: «لا يأخذ ميثاقها ألا تنكح غيره». Цо цуьнгара чӀагӀо хьан ма оьцийла, кхечуьнга маре гӀур яц аьлла. وقال عكرمة боху: «لا ينكحها ولا يخطبها في العدة». Цо цуьнца никахь дийр дац, я цунна хитӀаб тӀехьур яц, зало тӀехьур дац, цо иза Ӏиддатехь йолуш аьлла маьӀна даьккхина Ӏикримас. ХӀара ша дерг вай Ӏиддат лардеш йолу зудчун хьокъехь дерг ду дуьйцург. قال الشافعي боху, имам ШафиӀис боху: «السر هو الجماع», боху цо. Оцу аятанга хьахийна долу сирра, иза جماع ю. وقال الكلبي боху: «أي لا تصفوا أنفسكم لهن بكثرة الجماع». ТӀаккха Калбис боху, аша шаьш جماع, дукха جماع йо олий, шаьш оцу кепара ма дийцалашне боху. فيقول, цо олу, масалан: «آتيك أربعة والخمسة وأشبه ذلك». Диъ-уза, пхиъ-уза, масалан, хьоьца марзо оьцур ю ас бохуш. Я цунах тера долчунах. ويذكر السر ويراد به الجماع. Масалан, кхузахь сирр хьахдо боху, сирр аьлла дош хьахдо, ويراد به الجماع, цунах лууш дерг جماع хуьлу. قال امرؤ القيس аьлла-кх: «ألا زعمت بسباسة القوم أنني كبرت وألا يحسن السر أمثالي». И басбаса яцара тӀа боху цо, и басбаса хӀокху, والله أعلم, иза цхьа зезаг тайпа хӀума ю иза. Я цхьана зудчун цӀе хиллехь иза, والله أعلم. «ألا زعمت بسباسة القوم». Хьанехера иштта цхьа йоӀ, я, масалан, церан и зезаг боху санна хир ду-кх иза. Иза яцара тӀаккха чӀагӀонаш еш, أنني ша, كبرت воккха хилла бохуш, وألا يحسن السر أمثالي, со санна болуш болу наха جماع яра ницкъ кхочуш бац аьлла. إنما قيل للزنا والجماع سر. Зинаха, جماعха сирр аьлла хьуна боху, لأنه يكون في خفاء بين الرجل والمرأة. ХӀунда аьлча зудчунна, стагана юкъахь иза къайлаха хуьлуш хӀума долу дела. Нахана хьалха доцуш. قوله تعالى, АллахӀан дош, إلا أن تقولوا قولا معروفا боху, ما ذكرنا من التعريض بالخطبة. Вай до хитбат ечу хенахь, и намёкера хьахдар дуй, иза бах цо. И дацахь аьлла. قوله تعالى, АллахӀан дош: ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله, бохуш дерг. أي لا تحققوا العزم على عقدة النكاح في العدة. Яъни шу хӀоцунаха, шу ният чӀагӀ ма лолашне шу, على عقدة النكاح, никахь дарна и Ӏакъд ю, и цунгахь. في العدة, оцу зударшна Ӏиддат долуш. حتى يبلغ الكتاب أجله. أي حتى تنقضي العدة, оцу зудчун Ӏиддат дӀадаллалц. وسماها الله كتابا لأنها فرض من الله. Дала и Ӏиддат лардарх китаб аьлла хьуна боху, хӀунда аьлча иза АллахӀигара фард ду и зударшна цара лардан дезаш. كقوله تعالى, Дала Къуръан чохь ма-аллара: كتب عليكم, шуна Дала тӀедазйина шуна аьлла, أي فرض عليكم. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، أي فخافوا الله. Шуна хуийла, АллахӀана хууш ду шуна шу дегнаш чохь долуш долу хӀума. Шу дегнаш чохь вон ойланаш ялахь, шу дегнаш чохь вон нияташ далахь, и шадерг АллахӀана хууш ду шуна. فاحذروه، فخافوا الله, АллахӀах кхерийла шу. واعلموا أن الله غفور حليم. Шуна хуийла, баккъал АллахӀ гечдеш ву, АллахӀ тӀаккха къинхетаме кӀеда а вуй. لا يعجل بالعقوبة, АллахӀ сихо еш вац хӀоцунаха Ӏазап даргахь. ХӀокху тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.